Te, excuse me te. Ako sang taga sticker ni mong mga kuante ha. Sticker pang motor, sticker pang motor. Sige, sige. Support ha, Thompson Vlog ha. Vlogger sa Bohol ba? Tabangin ang taga Bohol ha para mabot sa Cebu. Sige, sige, salamat. Na, hurot na. A few moments later. Karon mga ka-idol kay naa naman ta sa Cebu City no. Pahimusla na to ang higayon nga naa ta sa Cebu City. So karon naa man ta dire manghatag tag sticker diri dapita mga ka-idol. So sticker no pang motor. Dol. Sticker pang motor ha. Sticker pang motor. Sakto ko diri mga biker din. Sige, sige. Adikos motor. Aron sa niya maabot akong vlog dire sa Cebu no. Daghang salamat ninyo ha. Sige, sige. Shout out. Shout out sa vlog na Thompson Vlog ha. Shout out Tara, Thompson Vlog. Thompson Vlog. Nari kay kaliwat sa Bohol. Wala. Dol, sticker. Matol. Sticker ha, Thompson Vlog. Sticker sa. Vlog ya? Vlog. Dol, sticker. Matik. Sticker. Please follow ha. Kipalo ka. Tanawa lang ang content ha. O kana siya Thompson Vlog. Sige. Sa mga kauban ninyo lain dol. Labis ako. Dol. May udto ninyo. Sticker from Bohol. Sticker vlog pang Bohol ha. Sticker. Thompson Vlog. Sige. Oh, na pa dia, Dol. Sticker. Matik. Aron mabot kog Cebu ani. Thompson Vlog. Matik Thompson Vlog. Support ha. Sige, daghang salamat ninyo ha. Dol. Matik sticker. Oh, mabot ko. Aron ikaw. Oh, Matik, shout out. Thompson Vlog. Shout out sa mga chicks mo tayo. Shout out sa mga Sticker. Follow Thompson Vlog ha. Dol. Mayong buntag, mayong udto mo dia sticker. Para sa vlog ha. Sticker ha. Oh, sticker. Sticker pang Dol, sticker. Support vlog ha. follow me mate. Karin doa. Te, excuse me te. Ako sang taga sticker ni mong mga kuante ha. Sticker pang motor. Sige. Support ha, Thompson Vlog ha. Vlogger sa Bohol ba? Tabangin ang taga Bohol ha para mabot sa Cebu. Sige, salamat. Na, hurot na. Last na gyud to, hurot. Sorry.